صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا لاباس en bonne santé ومهنيين وانتم تشوفوا la vidéo تاع اليوم. La vidéo تاع اليوم vidéo relaxation، فيها غير الحاجات الايجابيه comme d'habitude. راح نروحوا لواحد البلاصة شابه et نشوفوا بزاف des idées جدد ماشي مالفين نتلاقاو بهم. J'espère que تعجبكم هذه la vidéo. Alors قبل ما نبدا، comme à chaque fois، نرحب بكم. بالنسبة للمشتركين توعي، merci beaucoup، merci pour les encouragements، يعطيكم الصحة اللي دخلوا par hasard la chaîne تاعي وعجبكم المحتوى، نقول لكم مرحبا بكم. N'hésitez pas à vous abonner و cliquez sur la cloche باش هكذا يلحقكم الجديد. Aussi je profite de l'occasion باش نهني اللي كامل وليداتهم نجحوا في la cinquième، كلشي مبروك والعقوبة ل d'autres succès ان شاء الله، العقوبة اللي عندهم ال BEM وال bac ان شاء الله. بالنسبة لهم يجوزوا الباك ان شاء الله ربي ينجحهم. نهنيكم بزاف بالنجاح تاع les enfants parce que ما كاش حاجة تفرح les parents كيما النجاح تاع les enfants. ان شاء الله من نجاح الى نجاح. Alors الوجهة تاعنا اليوم مشتله ولا une pépinière algéro-portugaise. هاد la pépinière جاية في الجزائر العاصمه، جاية غرب الجزائر العاصمه، في مدينة زيرالدا، exactement en allant vers Azur Plage، واسمها ساولا. وكي سقسينا le propriétaire تاع هاد la pépinière فهمنا باللي ساولا معناتها الشمس باللغة البرتغالية ولا en portugais. هاد المكان انا حبيته بزاف على خاطر déjà انا نحب بزاف les plantes، والمكان هذا قايمين به مليح و les plantes sont bien exposées، وكاين كاع pour les gens اللي يحبوا jardinage و les plantes، راح تلقاو كلش. Vraiment vous allez trouver votre bonheur et en même temps ça serait bien d'emmener les enfants باش هكذا يديكوفريو العالم تاع النباتات. C'est très très important. D'ailleurs اليوم هذا هو ال sujet اللي رانا رايحين نهضروا عليه. شوفوا، في وسط ضغوطات الحياة اللي رانا نعيشوهم، y a beaucoup de stress dans l'atmosphère، هذه حاجة كامل رانا متفقين عليها. كاين ce que à chaque fois j'appelle، à chaque fois les petits bonheurs de la vie. Parmi هاد les petits bonheurs، les plantes، les plantes والحاجات الطبيعية، la nature تخلينا toujours en harmonie مع روحنا، toujours de bonne humeur، وتعطينا هذيك الطاقة الإيجابية. Donc هاد le lieu كي تجو تفيزيتيوه راح تحسوا تعرفوا واش راني نهضر. Donc شوفوا هاد les plantes، هاد ال côté اللي دخلنا فيه كاين des plantes تاع الخارج، plantes d'extérieur، وكاين plantes d'intérieur. هادو les plantes d'extérieur، شوفوا الله يبارك كيفاش sont bien exposées، دايرين الاسم تاع chaque plante ويفهموكم. Y a des agents تما يفهموكم، يمدوا لكم des conseils. Vraiment le lieu عجبني بزاف. فاش عجبني aussi، c'est que y a pas que les plantes، كاين même les produits d'entretien، كاين tout ce qui est engrais، كاين des pots، des cache-pots. دوك نخليكم تكتشفوا معايا. Et pour les gens اللي يحبوا البامبو، كاين واش vraiment يعني vous allez trouver votre bonheur. هذه دخلنا في النباتات التزيينيه الداخليه، donc les plantes d'intérieur. شوفوا les cactus، انا j'adore، مضروبة على les cactus، j'adore les cactus vraiment. نحب كامل انواع les cactus. عجبوني هذوك les cactus tressés، c'est très joli، جايين شغل forme تاع ضفيرة. شوفوا هادو les plantes تانيك عجبوني بزاف بزاف. Vraiment l'embarras du choix pour les gens اللي يحبوا les plantes. كيما كتشوفوا هادو les pots اللي راهم دايرين فيهم les plantes عندهم يتباعوا. Ce que j'ai remarqué، les plantes شوية غاليين، بصح les pots vous allez trouver votre bonheur، ils sont pas يعني très chers. عندك 200 دينار، 20000، 15000، 10000 كاين، و bien sûr كاين اللي غاليين بزاف يلحقوا حتى المليون، هادو en céramique et tout، mais c'est très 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 joli. Donc نخليوكم تستمتعوا بهاد les photos. Alors la belle découverte, c'est que عندهم un point de vente كيما كنتو تشوفوا déjà الدخله تاعو شابه بزاف اللي يبيعوا فيه aussi des articles de la déco, du jardinage et tout. Bon, mais هاد les plantes là كنتو تشوفهم, c'est des plantes artificielles mais très jolies. عندهم des bougies, عندهم des trucs à offrir شابين بزاف. عجبني بزاف المكان, c'est bien aménagé. كيما كنتو تشوفوا هنا tout ce qui est relatif au jardinage, هادوك les tables, شوفوا هاد les paniers شحال شابين تاع pique-nique en osier. هادو les cache-pots عجبوني بزاف, vraiment magnifiques, حاجه شابه, très raffinée, j'ai vraiment vraiment adoré. شوفوا عندكم كامل les matières وكامل les motifs و كامل les prix, يعني pour toutes les bourses, كل واحد على حساب ال budget اللي دارو وكامل les dimensions. وتلقاو par exemple في un modèle تلقاو من الكبير حتى للصغير كيما راكم تشوفوا, vraiment de très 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 jolis modèles. شوفوا des petits arbres هكذاك artificiels, مع اني من je préfère tout ce qui est naturel على l'artificiel, mais كاين اللي يستعملوا des bouquets artificiels يديكوريو بهم, c'est joli aussi. انا كنت خديت هذا parce que يشبه la cuisine تاعي, donc باش نحط فيه ان شاء الله des cactus pour décorer la cuisine تاعي. كنت دائما عندي des cactus, j'adore les cactus à l'intérieur, c'est très joli. Voilà, et شوفوا هاني نخليكم تشوفوا, j'ai adoré, vraiment j'ai adoré. Et en plus, il y avait un bon accueil, c'est-à-dire on a été là pour nous expliquer, pour nous conseiller. حاجة اللي تفرح بزاف, c'est vraiment, ça fait vraiment plaisir. كيما كنتو تشوفوا, voilà, انا هاد le panier هبلني بقيت غير نصور فيه, il est très joli, les bougies avec différentes senteurs, vraiment un lieu, ça m'a rappelé une chaîne de magasins اللي كاينين en Europe, en France, شفتهم Nature et Découverte. اللي يعرفوهم يعرفوا على واش راني نهضر. Nature et Découverte, c'est un magasin تدخلوا ليه تلقاو tout ce qui est relatif à la nature, تلقاو حتى des bougies avec des senteurs على حساب واش تحبوا في la nature, par exemple senteur sieste sous le figuier, حاجه اللي تعاود ترجعك la nature. Voilà, شوفوا هذيك rocking chair en osier, عندكم des petites cascades هكذا, vraiment des choses اللي pour يعني باش واحد يريح مخو, des choses qui apaisent, qui apportent la sérénité. شوفوا que ce soit des choses اللي نديكوريو بيهم ولا هادوك les bijoux, les bougies, pardon, كي تشعلوهم كاين différentes senteurs. شوف هاد les veilleuses شحال شابين, يعني des petites choses شابين, vraiment شابين. قلت لكم tout ce qui est relatif au jardin. شوفوا كيما هذا le truc شغل sorte de fauteuil balançoire, il y avait des balançoires aussi, des sortes d'étagères كيما كنتو تشوفوا spécialement pour espace vert, pour jardin, vraiment des salons spécialement pour jardin, des tables, عجبوني des tables pour un petit balcon, pour اللي عندهم les jardins كبار aussi. Vraiment j'ai adoré. قلت لكم c'est tellement bien exposé, نقدروا نشوفوا à l'aise على عيننا كلش. Voilà, donc vraiment vraiment il y avait des parasols شابين aussi. هنا les cache-pots بقيت غير نصور, حبيت نصور لكم le maximum, يعني y en avait pour tous les goûts, plusieurs matières, en argile, en céramique. شوفوا لهنايا pour inculquer aux enfants, شوفوا تاع دراري صغار تقدروا par exemple تشريو لهم هادو les cache-pots ديروا فيهم une plante par exemple pour un enfant, تقولوا تهلا فيها et tout. Justement هكذا نلحقوا le sujet تاع نهار اليوم. Alors اليوم حبيت je partage avec vous حاجة مليحة que j'ai découverte, ما عنديش بزاف ملي ديكوفريتها واللي عندها علاقة مع البستانة ولا le jardinage. على بالكم en Europe et en Amérique كاين une thérapie ولا علاج بالبستانة بال jardinage, ولاو c'est-à-dire ولاو يداويو الناس اللي عندهم امراض عضويه comme امراض نفسيه, par exemple les enfants اللي عندهم صعوبه في التحصيل الدراسي, اللي c'est-à-dire ils arrivent pas à avoir de bons résultats في قرايتهم et tout, ولاو. يداويوهم بهاد le jardinage. Ils ont prouvé que هاد le jardinage عنده اثر على le physique, le psychique ولا le mental تاع الانسان. وصح سبحان الله، شوفوا هادو des livres راني نوري لكم تاع jardinage, c'est très intéressant. سبحان الله، قلت لكم سبحان الله، انا وحده par exemple كي نكون عيانه ولا ديك ندخل نروح للبالكون تاعي نشوف les plantes تاعي, ça me remonte le moral à un point inimaginable. تنسى هذاك الهم تاعك ولا la pression ولا vraiment صح ça a un impact positif. ويقول لك une heure de jardinage في الاسبوع تكفي largement pour chacun de nous. يعني elle répond exactement à un besoin اللي فينا de déstresser, باش الانسان يدخل في هذيك la sérénité و le calme، يتنحلو كامل هذيك الطاقه السلبيه. Alors هاد البستانه par exemple pour les gens كي نقولوا امراض عضويه، اللي عندهم problème تاع l'articulation في المفاصل تاعهم, ils ont prouvé que le fait de manipuler هذاك التراب ولا les graines هذوك يعطوهم يشدوهم هكذا كيديروا داروا لهم une sorte ولاو يديروا les malades, certains hôpitaux يداويوهم. قلت لكم كاين côté jardin يديروا العلاج بالبستانه، وين هادوك la manipulation تاع هادوك les objets تاع la nature، التراب، les graines هادوك، عندهم تاثير ايجابي على هاد الامراض العضويه كيما الامراض النفسيه. Par exemple واحد اللي il a eu un choc, les enfants اللي عندهم une difficulté تاع النطق, ils ont prouvé qu'il y a des techniques. Bien sûr انا مانيش متخصصه في المجال. Aussi pour les valeurs morales، هذيك البستانه surtout pour les enfants تعلمهم الصبر، توري له كيفاش تغرس بذره ومن بعد تسقيها وتستنى وقتاش تخرج لك هذيك النبته. Donc تعلمهم aussi la rose, le fait لي la rose دارت هذاك الشوك، pas forcément باش تادي واحد اخرين, non, elle a دارت الشوك باش تحمي نفسها. معناتها الا درنا des limites autour de nous باش الناس واحد اخرين ما ياديوناش, ça veut pas dire qu'on est mauvais, non. La rose, c'est une très jolie fleur, mais فيها الشوك. هذاك الشوك ماشي باش تادي به ناس واحد اخرين، باش تمد لهم هذاك الجمال في المحيط. Donc تعلموهم des moralités à travers l'observation تاع ce qui se passe في le jardin. Aussi كاين بزاف اللي يقول لك حنا par exemple j'ai un enfant اللي s'exprime mal ولا ما يقدرش ي s'exprime، يقول لك انا ندير له théâtre ولا يديروا لهم certains, en Europe beaucoup plus، اللي يلجؤوا لهاد les sortes de thérapie. Eh ben البستانه c'est هي il va explorer كامل الحواس تاعو، ماشي غير النطق، ولا تلقاه il observe بعينيه، يسمع هادوك les animaux، هادوك الزاوش كي يكون autour de lui، يوظف يديه. Donc vraiment عنده كامل الحواس تاعو يوظفهم. و انا je trouve que هاد le domaine, il est très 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 intéressant et très important. على هذيك اللي دائما نوصيكم ونقول لكم ازرعوا مهما كانت الظروف. ما تقوليش ما عنديش بالكون، ما عنديش. Personnellement عندي un petit balcon، بصح نسيي toujours يكونوا عندي des plantes. يعني لو كان تكون عندك بلاصه في الكوزينه، parce que كاين des plantes d'intérieur، ماشي لازم تخرجيهم برا، شويه في الطاقه هكا، و inculquez ça à vos enfants. ازرعوا مهما كانت الظروف، فالزراعة حياة. هذه اللي نوصيكم بها، وتهلاو في روحكم بزاف بزاف. لا عجبتكم la vidéo خلوا لي les avis تاعكم في les commentaires. تهلاو في روحكم بزاف بزاف وفي صحتكم. Bon courage pour les bacheliers، ان شاء الله ربي يوفقكم وينجحكم. هاي ليك la sortie تاعها كما كنتو تشوفوها، انا خرجنا غادرنا هذه المشتله. نقول لكم بقاو على خير، ان شاء الله نتلاقاو في nouvelle vidéo. السلام عليكم.